Salut les collègues, la vidéo d'aujourd'hui est destinée à compléter l'une des vidéos précédentes sur le look léger. Dans les commentaires de la vidéo, Alexandre Escobar nous écrit: conseilles-tu de travailler sa détente pour être plus réactif à chaque arrêt après la ligne? Je lui ai directement répondu qu'il a inversé la détente et l'explosivité, et que pour le look léger, il faut de l'explosivité et non de la détente. Je lui ai donné des exercices qu'il pourrait faire pour augmenter son explosivité. Afin que tout le monde puisse profiter de ces exercices, je vous les montre aujourd'hui en vidéo. On s'équipe et on part directement sur la piste d'athlée pour vous montrer les exercices. C'est parti! C'est bon, on est équipé et sur la piste, on va pouvoir commencer par le premier exercice. Ce premier exercice, il vous faut un partenaire, celui-ci. Et en plus de ça, il vous faudra une balle de tennis ou n'importe quoi d'autre que vous pouvez jeter par terre. L'exercice se déroule de cette façon. Votre partenaire se met derrière vous avec la balle de tennis ou n'importe quel objet. Vous, vous êtes devant en position sprint, prêt à partir. Il jette l'objet et dès qu'il apparaît dans votre vision, vous devez partir en courant sur 20 mètres. Pour le deuxième exercice, ce sera des sprints lestés. Donc sur 20 à 30 mètres, vous courez avec un poids. Ça peut être un chariot ou un gilet comme ceci. Hop. Voilà, le gilet, il fait à peu près une dizaine de kilos, donc c'est bon pour faire le sprint. Pour le sprint, vous vous placez en position de départ et boum, vous partez sur 20-30 mètres. Pour le troisième exercice, il vous faut un élastique comme ceci, assez petit, avec une résistance assez importante. Vous placez vos pieds à l'intérieur et vous faites des montées de genoux le plus rapidement possible pendant 15 à 30 secondes. Pour le quatrième et dernier exercice, comme vous voyez derrière, ce sont des montées d'escalier explosives. Eh bien, merci beaucoup à tous d'avoir regardé la vidéo. Sur ce, bonne chance à tous et ciao !